Hola, tu peque tiene 1 año y medio o más, entiende todo lo que le dices, pero aún no logra desarrollar su lenguaje. No te preocupes, que hoy te voy a dar estrategias para desarrollar su lenguaje de manera natural. Soy la logopeda Rosy Tufiño, especialista en lenguaje y aprendizaje, y hoy he preparado una dinámica muy especial para ti y para tu peque, donde podrá aprender muchísimos sonidos de manera natural, que esto es el puente principal para poder desarrollar las palabras. Lo único que te voy a pedir es que durante el video observes a tu peque si imita los sonidos, si se emociona y si interactúa con el video. Quédate conmigo hasta el final, que te voy a dar una retroalimentación de lo que puedes observar en tu peque durante este video. Hola, ¿cómo estás el día de hoy? ¿Qué crees? Hoy nos encontramos en la selva y vamos a conocer a 4 animales súper bonitos. ¿Tú sabes qué animales viven en la selva? Muy bien, yo te voy a ir mencionando uno por uno. En la selva hay monos, hay leones, hay elefantes y muchísimos animales más. Te los voy a presentar. Aquí tenemos al león. ¿Tú sabes cómo hace el león? El león hace... ¿Te espantaste? A ver, hácelo a papá. ¿Cómo hace el león? Muy bien, vamos a hacerlo una vez más. ¿Estás listo? Vamos a contar. 1, 2, 3. ¿Cómo hace el león? ¡Wow! Muy bien, el león tiene melena y es el rey de la selva. Él por lo general se encarga de cuidar a las leonas y a los cachorros. Y por aquí tenemos otro animalito. ¿Sabes qué animal es este? Muy bien, es un elefante. Y el elefante es de color gris y tiene una trompa muy larga. ¿Tú sabes cómo hace el elefante? No, te enseño. El elefante hace... Inténtalo tú. Fíjate cómo muevo mis labios. Y levanto mi mano. Ahora hazlo tú. ¿Estás listo? 1, 2, 3. Muy bien, lo lograste. El elefante se puso muy contento porque pudiste hacer su sonido. Y por acá tenemos otro animalito. A este animal le gusta estar en los árboles y come bananas. El mono come bananas. Este mono es de color café. ¿Tú conoces cómo hace el mono? El mono hace... A ver, inténtalo tú. Solo son 2 letras, U y A. Vamos a intentarlo. ¿Estás listo? Cuenta conmigo. 1, 2, 3. Eso es, muy bien. Enséñale a papá cómo hace el mono. ¿Cómo hace el mono? Eso es, bravo. Mira qué contento se pone el mono porque está aplaudiendo. Y por último tenemos al tigre. El tigre hace grrr. ¿Ya viste cómo hace el tigre? Este tigre tiene rayas. Estas son sus orejas y este es su colita. Y también es un animalito que vive en la selva. ¿Te acuerdas cómo hace el tigre? Inténtalo tú. Cuenta conmigo. 1, 2, 3. Ahora muéstrale a papá o a mamá cómo hace el tigre. ¿Cómo hace el tigre? Muy bien, excelente. Todos nuestros animalitos se han puesto muy felices. Aquí está el tigre, el mono, el león y el elefante. Todos estos animalitos son animales de la selva. Vamos a repasar cómo hace cada uno. ¿Te acuerdas cómo hace el elefante? Muy bien. Y
¡Ay! ¿Recuerdas cómo hace el león? Eso es. ¿Y el mono? Recuerda, solo son 2 letras. Y te puedes rascar la cabeza como hace el mono. Muy bien. Y por último, el tigre. ¿Cómo hace el tigre? Muy bien, felicidades, lo lograste. Nos vemos pronto. Hola de nuevo, papás. ¿Cómo les fue? ¿Tu peque logró identificar los sonidos de los animales que le iba mencionando? ¿O trató de imitarlos? ¿Se emocionó cuando veía los animales? Cuéntame qué tal te fue, pero si no logró imitarlo, te sugiero que le pongas el video 2 o 3 veces por semana. Recuerda que la repetición constante va a ayudar a estimular su lenguaje. Y si sí lo logró, este es el primer paso de una intención comunicativa con imitación. Y poco a poco tu peque va a ir desarrollando su lenguaje. Recuerda suscribirte a mi canal. Si aún no le has dado like, te invito a que lo hagas en este momento. Y si te gustó este video, por favor, compártelo con alguna persona que le pueda ayudar. Si quieres más videos como este, déjame un comentario, o si tienes alguna duda sobre el desarrollo del lenguaje de tu peque, puedes escribirme que con mucho gusto te leeré. Nos vemos pronto. Saludos, Master Kids.